Tervis, mina olen Illar Kohvinavalt. Ja täna on reede 26. juuli aastal 2019. Ilm on suviselt soe, ilus, väike paistab ja näete, roosid mul õitsevad. Aga mida ma tahaks teile öelda? Kui on ettevõtjatel või kellegil soovi, et ma nende kaubale või toote reklaami teeks, siis saatke mulle Facebooki kaudu kiri. Et reklaami on võimalik teha ka mitmel erineval moel. No näiteks Facebookis jagada teie reklaami edasi. Mul on seal üle 3000 sõbra Facebookis, pluss veel jälgijad ja mul on üldse avalik profiil, nii et kõik saavad näha, mis mul Facebookis on. Samuti on mul olemas YouTube kanal, mis on väga vaadatav. Nii et seal saaks teile reklaami teha, kui soovi on. Ja on olemas Killar Kohvi Media blogi, mis on väga vaadatav, nii et seal on juba 150 000 lugejat. Nii et kui aga on soovi, et Killar Kohv teile reklaami teeks, siis saatke mulle kiri ja no, siis lepime ka selle reklaami osas nagu tasu kokku sõnaga, et ikka mingi tasu eest ka seda reklaami teha, et noh, mina nagu Facebookiski ilma tasuta nagu ei jaga midagi, et noh, et see mõned on nii, et jagavad, et jagage, aga noh, ei, sellises loosides mina osa ei võta, sellepärast, et miks ma peaks tegevad ettevõtjates muidu reklaami tegema. Kui on soov, et Illar Kohv reklaami teeks, võtku ühendust, annan konto numbri, kantku kokkulepitud summa arvele ja teeme reklaami. Nii lihtne see asi ongi. Nii ütlen mina Illar Kohvinavalt. Tšau, ilusad roolid.